Cè' rammèna WA. Dâ' cè' seppèna kan atè. Si, bâi kopi, Si. Si. Apa, Kak? Bâi kopi, tong. Iyâ. Iyâ. Jhâ' mon ta' kopi, tao lo nyoro tèwi apa. Oh no! Apa rè ngarèng gendheng neng dhibi' malolo. Pèssè iyâ ta' andi'. Tellasan la para'. Cè' ngodhi nelpon Ka' Bogres, cè' bâdâ è dimma. Ponapa nyamana èkentarè marè. Aduh, sapa polè nelpon dâ' enna'? Ngènjhâma pèssè marèn. Halo, Ka'. Bâdâ è dimma? Arè sinyal ta' nyaman. Aduh. Bâdâ è dimma? Bâdâ è roma, ko'. Adâ' ju-toju, yâ. Nyantai-nyantai, nyantai malem. Ko' entar apa, yâ? Iyâ. Iyâ, iyâ, OTW, OTW. Coma dâteng ongghu, yâ, Mas Meta. Jhâ' kèro toro' di sepeda, jhâ' ngarèng ngocol kembhângan. Yâ, jhâ' na' aslul helko dâ' iyâ, Ka'. Lah. Aduh, Ka'. Serrèng karo salaman terro dâ' iyâ, Ka'. Didim. Adâ' dâ' iyâ, Didim. Deng, Dim. Yâ, ini na'. Gabung-gabung. Toro' tanya man sakalè. Belum bâri'. Adâ' iyâ. Ta' andi' roko', ro. Sè mellè ta' andi' pèssè, ko'. Mungkin ko' belum andi' pèssè, deh. Tellasan la para', tè. Ta' terowanga kakè, Jol. Yâ, sapa sè lem-cellem ngaè pas ta' terowanga, tè? Oh. Si. Dhuliyân, Si, cè' abit, dong. Yâ, sampè' tamoy terro ta' tao sè toju' nantè kopi. Tè, Mas. Kopi apa, Si? Fresco. Kopi rasana, Si. Bânnè bobo'an neng arata, yâ? Iyâ. Teng ghulâ bâriyâ. La, wè, dessa, la, Si. Roko' ta' andi', Mas. Sè tadâ'. Roko' la, ta' para' tellasan, es krim di kafe. Jârèya, ko' ghi' ta' ngoca' ngènjhâm pèssè kana, tako' dâ'-kadâ'. Jhâ' mon ta' kabhâghus, jhâ' lakar cerrè'na orèng. Arapa mon FB nga' rèya? Ma' ta' nèng jengok ko. La rè sè wing-glowing ko ta' padâ. Lè' binè masih glowing malolo. Jârèya kèng dâ' burung abâs kok. Arèya ma' ta' cewek teppa' raddhin. Kèng pas ta' nèng jengok foton ma' bisa dhiyâ. Eh, kemma lu kok nyongngo'? Arèya ma'. Bisa jârèya, jârèya. Foton ta' peddhâng jâ ngoca' wing-glowing. Abâ' kakè kèng ta' peddhâng, Mas, yâ. Engko' peddhâng mangkèn la ta' èkatèla foton dâ. Andi' bâdâ. Wah, jârèya kakè bâdâ è dimma bi' engko' ngèco' sawèn sapa dâ' rowa ètemmo. Kèng malem ta' tèdung, Kak. Yâ, malem dulu. Pon belum, apa ya? Apa kita? Mèlè entar kenangan ada. Duh, ta' ada ya. Toro' ta' mar tèdung lagi. Oh, kalau udah bilang. Tahu gigir, tahu gigir Ustad. Ini nggak kayak mumpung dia kok. Ini. Kondisi ya, mana lagi ya, Mas? Kemma? Apa? Anyaran. Ro, nakan ro. Cè' nyaman ro. Kemma? Di luar. Yo, wè, lè, Cak, kok tèdung, ah. Toko gigir Ustad kemarin. Kena rongko lagi. Toko gigir Ustad, wah, Ustad. Ana ketebak orang. Aduh, Cak, please. Jadi ini lo aja dan antar kanan tuh. Iya. Ada kayak begadang mereka kan. Anu apa, Kak? Ah, ada yang mau ngomong aja. Lelong polong, Kak. Oke, oke, lanjut. Ayo. Kèng di rokok. Kopi, kopi. Iya. Yang di rokok ya, Kak, deh. Rokok apa ya? Buh, anyaran, Kak. Aduh. Ada kata bâdâ duduk ke mon rokok. Nirung duduk ta' nyaman. Buh, arè roko' jhâjhân arjhâ ka dhâdhâ, ro. Padâ ngèjeddhât ka ghârrungan, Kak. Cè' neng roko' gitu. Oh. Dâ' karèn dhâdhâ mon ngajhâr kenapa ya? Ya, kèng roko' jiyâ, Kak, sè nyaman. Aduh, ya dia. Iya, coba, coba, Mas. Mon nyaman, marèn kok ngodâ'aghi, ya. Ta' kalabi roko'an Kairo. No, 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 no. Roko'an prèngghâ dambâ' ya sandalan pet-sepet, ya. Arè iyâ, iyâ, temowan ginjal, roko' iyâ, duh. Roko'an sapa, Ron? Roko'an emban. Aduh, èkarebbhâ' roko'an emban bi'. Ini siapa ngemba? Tèdung kètèng bârko'. Tadâ' sè karoko', ah. Aku udah mutung-mutung. Terus diroko' jadi. Iya, bener. Tèngkan sapa roko'an? Arè ngarkal nèng dhâdhâ. Kakè ta' andi' roko', Di, Kak? Ta' andi' kok, sè tutu roko' jârèya pèssè engko' ta' andi'. Jhâ' kèng Ka' Bokes. Jhâ' sogina orèng. Sè ghi' ta' andi' roko' kan. Jhâ' tapa' kacèrèn orèng ongghu. Palang. Cè' lessona tadi. Ah, bhâkal tellas berarti. Terros. Atelas terros, dari yang dulu diabetes, kan? Roko' ya, Kak, sedus-sedus lah. Nama tuh dulu ya, tidak. Roko'. Lembar. Korèng, Kak? Iyâ, Mat, enjâ' adâ' embu. Iyâ, Mat. Yang bilik. Pokoknya nyari nganga merolo mun ada sih. Ya, mati deh. Ora ngono. Yang bener, Jan. Anu, Rek. Aja gede dada. Ini rawan embar. Arè sèro ènom apa sèro dâlem kopi? Apa ghellâ', Bun? Kopi bajingan. Sèro empa' bengko. Kapan kopi bâdâ è adâ'na kakè, coba ghun soro ènom, dâ' iyâ. Salan matè malolo, Ka'. Arèya mon aroko' rè tadâ' bânnya'an korèng rè. Apa kopi? Ih, lu jhâ' karo roko' malolo. Arèya roko' sè matadâ'ân korèng, lu sabbhâr, Ka'. Eh, jhâ' mon marènta dhâddhi. Ghun bâjâ entar, aku ta' la mantra. Apa la ghun è roma, Jul? Anakku apolong ghi' SD, ghi' sèrèyya. Dimma toman nganti la ongghâ ka masjid. Apa ya? Teng kan cerra' ko omor menjelang hujan. Iyâ. Manawa matè pon dua TV. Jadi, kèng polana kèra temo Pak Murki. Ta' toman trawè, bah, neng rombongan, temo Pak Murki la soro aghâbây masjid dhibi' neng Embong nanti. Ayo. Engko' entar dâ' rè, engko' entar ngènjhâma pèssè. Wah, iyâ, mon marènta malolo. Jhâ' nyongghuwân, Mas. Ta' toman ongghâ ka masjid. Dâ' remma tèk bâjâ trawè, ro, ta' neng rombongan, Bu. Jhâ' andi' ongghu, wè, yâ. Pola jhâ' ta' ngèdhing kakè kopèng, Bu, ghellâ'. Sampèyan maèn kèng doma, lè kakè. Lè kabâdâ tandhi'. Apa ya? Jârèya. Dimma mon bâ'na jhâ' toman andi' pèssè? Dina mon dâri ko' molè, Fir. Polana ko' ta' andi' pèssè, bah, molè kakè, Mas. Ini nyarè ya, dah, ini bola apa? Molè ko', yâ. Kèng kakè rè, kakè ta' pan-sopan, montor labu, Mas. Engko' entar dâ' enna', wè, Pak. Reman-reman anu apa ko' bi' kakè? Ya, molè, Cong. Udah gila, Cong. Udah gila. Sumpah, yo, Cong, ko' bi' kakè. Ko' dâri dua, ya. Aku ini kakè, aku ngindang gitu. Udah. Palang iku, kakè. Wè, lo ko' molè, Kak? Eh, bro, kon. Iyâ, Mi. Ta' osa. Wah, kèng kakè cè' saran, Kak, kèng. Duh. Iyâ, molè la, la. Palang kakè. Nya, nya. Kèbu-kèbuan. Eh, nah, jangan ngaji dia. Nah, iyâ. Oh, pikir dulu. Lè molè, ma' ghi' ghâl-nyangghâl la di kakè. Dârma, ku ta' entar dâ' enna' entar ngènjhâm pèssè ongghu. Bâjâ ongghu. Arèya sè matombesan tang dhunnya. Mon ta' ngènjhâma pèssè, wah, ta' napa, yâ, mon ta' kan. Bibir rempang bepotong kabbhi kosong. Yâ, ta' dâ' enna' ghulâ. Ta' ojhâ. Kopi itu. Dinner apa kata Edung apa kah? Tadâna antar namu ya besi. Ada tak besi yang lulus ya kan?